Hola, me llamo Sasha. Me llamo Niels. Nosotros somos los cocineros. Los ingredientes para el burrito es El queso, la carne, las tortillas, los frijoles, los condimentos, la aceite, la cebolla y los pepinos. corte en pedacitos, no corte en rodajas. Ponga el aceite en el pan. Ponga las cebollas en el pan. Corte los pimientos en pedacitos, no corte en rebanadas. Ponga los pimientos en el pan. Carne de picado en mitad. Pones la carne de picado en el pan. Revuelva la carne con los otros ingredientes. Cocine la carne en el pan, no queme la carne. Ponga los frijoles en el otro pan. Ponga el sal y el pepino con los otros ingredientes. Ponga el queso en el pan con los frijoles. Ponga la mantequilla en el centro del pan para asar la tortilla. No ponga el aceite en el centro del pan. Sí. Hace la tortilla, no queme la tortilla. Ponga los ingredientes en el centro de tortilla. Ponga todos los ingredientes en el centro de la tortilla. Cuando todos los ingredientes están en el centro de la tortilla, rode la tortilla. Comamos las tortillas. Muy bien. Muy delicioso.